Lefapha la Diminerale le Energy le itsisitse tlhatlogo ya go tloga ka laboraro. Tlhatlogo eno e bakiwa ke dintlha di le mmalwa tse di akaretsang ranta e bokoa le tlhwatlhwa e kwa godimo ya oli e ditlhotlho. Tlhatlogo eno e tla ka motsi o puso e fokoditseng lekgetho la leokwane ka disente di le 75 go imolola badirisi go fitlha phate a tlhola malatsi a le mararo. The main reason for this adjustment is the higher oil prices, which led to higher prices of petroleum products during the period under review. We have seen on the other side that the rand strengthened against the dollar and cushioned the prices by around 20 cents per liter. Ditlhwatlhwa tse di kwa godimo tsa leokwane di tlile go tsenya inflation e kwa godimo mo kgatelelong. Inflation ya badirisi CPI e fetile seelo se se neng se beilwe ke banka ya reserve ka diphesente tse di magareng ga di le 3 le 6 ka motsheganong. CPI fitlheletse rekoto ya diphesente di le 6.5. Mokgatlho wa Afrika Borwa wa Automobile wa re puso e tlhoka go sekaseka ka bonako tsamaiso ya ditlhwatlhwa tsa leokwane mo nageng. We think that government does need to take some control, and that control is doing the review of the fuel price as has been suggested. Mokgatlho wa Motor Industry Staff wa re puso ya ngwediega malebana le go sekaseka mokgwa wa ditlhwatlhwa tsa leokwane go imolola bakgweetsi. Tlhatlogo ya leokwane e tla ka nako e ditlhwatlhwa tsa oli e ditlhotlho e yang kwa godimo ka ntlha ya kgotlang magareng ga Russia le Ukraine. Pelengena re kopile maikutlo a gago tebang le potso ya rona ya letsatsi ya gore jaaka tlhotlhwa ya leokwane e tlhatloga gape mo bekeng eno, ditlhotlhwa tsa dijo tse di akaretsang oli ya go apaya le tsona di kwa godimo, o le modirisi o kgona jang go lepalepana le maemo ano a kwa godimo a botshelo? Mme wa arabile jaana mo WhatsApp. Go tlhatlogeng ga leokwane le mafura nna ke lepalepantse go fokotsa go reka dijo tse dintsi thata le go boloka ga madi. Se se botlhokwa thata se nna ke boneng se le molemo mo letlhakoreng la me ke go fokotsa gape go reka diaparo le go reka dilo tse leng gore ga di botlhokwa thata mo botshelong. Ke tsona tse leng gore ke bone go le botlhokwa gore ke di fokotse thata. Bothata ba naga ya Afrika Borwa tota bo ntse bo namela thata. Botlhoko ba teng ke gore go amega thata batho ba dikobo dikhutsane. Ka jalo re kopa mmuso wa naga o tle ka tharabollo ya potlako bothateng jono bo. Tota jaaka modirisi re imetswe ao bagaetsho tota ra go bona re rile ga tlhwatlhwa leokwane ya godimo dijo le tsone jalo re imetswe bagaetsho.